Mame ma akwaba emfa obra Ghana nsem TVGH so wo frame adwoa searching. Ebusuafo mame yo ka se NDC ni na o kire se nkrawe enko straight to eye owura Asiedu Nketia. Mosquito. O kire se papa His Excellency John Dramani Mahama kra ye hu so e na wo ubetwa ye nko e ne court na se because 2028 no Nyama keka koya first year ye ko second year ye hu hwe na we Asiedu Nketia na aba be den enya ne hu se NPP aban betena so omo na Ghana form of school free etu omo school fees e provide omo aduane omo books empabo ombe hye school atale kra omo provide na wofo omo komedro omo and the free SHS net saying enya kra no ye hu se NPP for the drone e ba ya so obi we kra se na moja kam owo karo obi ewo na se oni moja drone etimi e service ni pa na me ho eto no mia me krom esikomodo bembrakwa drones no je se edi akoni abenu enya ye hu se na nado e ya kwan wo Ghana has president dia nti se dollar rate no cost no de bufu atumi na so kwa na se mo aba na mo de mo se Ghana fo se bi o bebe na ya jimi adwe ne nye nti mo de dollar no e begege ye na mo ahyeda ahan a owura Asiedu Nketia wo papa mpo anya hwe o na wo enya de awo bende ana so ochina because ye hu se NDC aban no mo ye useless yenti nsema me e de etuya ya tete nyama wa habo so na esi awo kra nyama ba ya tete so nso ye tua kwase tax wo ye krom ha aboso kan 40 na ho ya betu 20% increment entene pa just illegal no lorry fail ye betum because say lorry local for no de omo ka trotro driver omo na ebeja ye ewrade nyankopɔ bre aban bia ba trotro drivers na ho amane se trotro driver koto shaft ana koto gear boss na ya tuma na ba just inform say lorry fail ya inform say petrol ya to so this is clear politics ubehu illegal ombetu lorry fail mu almost betu lord fail because aboso guy for about 20% there na pa say almost aboso guy was shaft no ton 1 million we ton 3 million 2 million lord fail ba be koso ya kwa ya na ya bae ya be gina scale 1 mo ankasa Ghana fo ni bi mu no mu to aba na ya me ni bebia muto mo ababa nipa na obetena so 4 years okodua take one off take shiye nkonfam etu akota kora de o say hehe o mu mba ye oba 24-hour economy wamba wa ojani life bia mbeka me say 24-hour economy me the policy na ba easy mun starting chichi wo shi obi anajo no nkuta Ghana card onkuta voters ID card onkuta any evidence bi e chere so ye Ghanaian mun chine nkofo na omko Elwak stadium omko wuye no aban muji wo musika mun recruit omu back mun nya baby police because Nigeria ye che wa najo a ye sizi uniama Enti Nigeria omu ni working free. Ghana had ye working free. Nyame adom ye wo ye Ghana card, ye wo voters ID card. Voters ID card order them this ada ye beto aba because oni hu ni fa so this ada ye beto aba. Mumma ye starting use ye voters ID card. Ye use ye Ghana card. Ye use ye birth cert. Ye use health insurance and sana ye friend last one so then passport. Ye chi wa na joa enye se kutanam twato phone so yam crowd me the twa picture. Na enye I identify say we are Ghanaian. Ye bibia na sa nema 5 nyina mabo no wonni bia. Ye nchi nsi ho. Ade che a ye nya che wa na dwono de embargo a che wo betua 2 million. Ye che na wo ye ho na wonya Ghana ne wo betua 1000 and 500. Asa na ebelu 24-hour economy na ebi no sa na be amoba manifo na omo pontem na omo beto omo filling station fo na sabi omo pontem na omo be ye adwuma no omo so omo be hoto omo baby police fo no be run shift e anadwo pe obi ba sisa oto aso akoboto ofa na ba kwa ba 24-hour economy na wo no wodi policy ni ba sisa oba ye unya policy ba pa bia no Camila magina me indomie box mu policy na me de ama no simple entetia enu kra ma ebe hu se nkwala ni do mu ye correct e wo wi asa adachi so mbedi police o mbedi mu police fo no so amodi 60 years amati mu age so mu nya na mu fi onko na ye hu ntoye na ye mba no mbefa position no ma mu sa fa nurse assistant fo no no mu nya adwuma mahama adwuma na me de ama no enti mu eyi aboso kaifo mu pe bebi tina ya kachira mu ante mahama na nkasa gina simpie so nenum to mo sese mu nim amusa de NDC ba power enye de mu be huni no bi tape no papa wa na we NDC wa na gina no sama hu
afi baako ye wu panyin akola nyansani na sa afi ni wa 3 months bia ye wu ejimi 14 wo hwa kroma ye beba ye to nipa fo anu panti ukoka ubenya NDC ni na ya te dollar so dollar na ya te so ye ntohwe na na do wo hanom no dollar no wo so so we're seeing things that's what happening one ka so be di benko nya obi na beka to so koton mu wo be di benko ya te mu so nti obi a sore a na ye se angwa mu na ye di kum ye ma no angwa mu na ye di kum mu ye ja benko ka ya te mu so okuta 50 obekwa koto bi ma me koto ya check expiring date why check expiring date se me load video ya wa obekwa koto mu bia aka 2 weeks and 1 month and 3 weeks I expire no bra na be tro comment section no so me ni so sa comment section no so ye be nya kwase empafo a on be ba be di mi atem emfa me ho no kura na me ka ase ya start chichi ebi mu anadwo ye ka so ayere ye ni ahoto sense ye to aba ma sa ma me konkonse ni trufo no ye ni ahoto wo ka so aho nti ono kura me ba no so ese Nigeria fo no ye to mu afikro mo hihye nkurase no mu di omo ha adwe ye mponche yere nyina ye omo na wo sa lady na wo waye ofatoya wo so woni nakedness ugu na ni masene he hwe ofa kura ye nya ya onye ni kwatento so ofa wankasa ye wo naked video na fabra me Camilla me ankasa me ya advert ama wate na this time wa obe hu obi naked video ori beto so no wallahi ya fa ye hu fa beto so ye be hwe ya hwa 2 weeks e betwum ofa mani ntwa wo naked videos no kwai NDC fo na no ma fa kire no mpese o mugu eni masen so wo ye star wo time na so wo shine wo be shine obi ntimi nya ofoko omo pa ye man panyin yi ye friend say incoming president Bawumia omo pa omo fa ne nakedness e beto so still ye be vote am sabi say akokko kura na e MPP atare be hye na we still vote because ye nim baby ayeko ye nto aba ma kiwu net government no bet na so no be dimbo asenza ase di Nketia pako nkwa mo ni flag bearer de papa ye sa beto aba mo me ka ne obi anfa nto wo dachi se Bawumia ba power NDC no ye ne niam yi a NDC omu ba power da afa na politics na be do kokofo nka makoma nto muyem na mo president beba se duro no boy de nkura na be ombeto ate mo president beba bebo ma spray ama mo akate nsim koko suda ba we de mo ye big mistake akate anya siso ai mo nya ska nkotua mo school mo ba school fees metete se ska na de ama ebi mo amomuri akoto treasure bill sana NDC for no mo back because nkrofo bua no ye campaign internet so mom no so nipa no scan no ye correct and answer ye correct na me say okay so that would mean say onipa ko no office yo ye adwuma no because oya ban adwuma yini inti se breach bi akoso on office dia na abeka say oh e bia ye de adwuma che sisili adapansa no breach bi akoso wantumi enyi no ebio wantumi enyi ma no na omo aka to NDC communicators ni trimu say so who ko page sisili adapansa na ba omo nka say yeah, the 43 million be the man no they are cutting your dome into sense can be na we are. I'm telling you, sa party NDC no one. Sa political party NDC na Ghana for you can be a muntie na mo dwene say oh e politics e yezu and a MPP na NDC and the CPP. Sa political party NDC should not be tolerated. Me wami to me oh. And Kasa party no, I say a ban from standing for even assemblymen. I'm very serious. Me say if I had my way, a political party like NDC, it should not exist. Omo nya papa o. Ya ka na mo dwene say party say there be o NDC for no mo nya papa o. Omo nya papa. Adentia. 43 million. Yes, yamfanya sanitation, drainage, and so many projects. Honorable Cecilia Dapa, Eba Parliament, Okuja to Blokwa, and the ladies are charging, no. And he was supported by Doyo, Samukai Doyo Bina. Honorable Doyo, some woman be, and he said, as a guess a woman be, as or no, when you but so a sabi, or no so keniti into a young girl, and or the MP for boys, no, young boys na aba, sabi parliament, no, would do more, one wallet, Doyo no America. Now it was based on what?
Auditor General report. Until Captain Smart, no. And I say until say you no be any baby the likes of Captain Smart, no. Na you again say you take Auditor General pepe just will be a risk because sana Captain Smart chere. Okay, Faber also. Hey, me document from Cocoa Board. I'm so 88 billion Auditor General report, page 67. Hey, writing for years go. Because we didn't know anything. We didn't know anything. And unti not say yen Ghana for no yet Auditor General report I didn't say obi awieska. Until yet na see who said there be Auditor General we know who problem na. It is an opportunity for onipa ko na say ministry ko na say agency ko ye ka asem ne fa ho no. Say wo de krata ebeba be kire. Say the awuka say was spending the sa na ti ana cause Auditor General no ma hu ne sa. Enu nti ye from ma oba parliamentary inquiry. Na kwa do a ana say niam Auditor General find ye no. Ya kom. Say ya twetwem na wanya ehun mu aye papa bi amfa made a. Na yaka so okay asemasi sika say afa won saase wo bra na ensese fa won saase. Se mra ni wudi a na mra ni wadi. Se ye no payback and say wo send to the back na yama wa ye den na ye sebi yama we to the back. Etie ma mi Cecilia Dapa ye de ni gina parliament and as 43 million you mo kan you ye kire bibia mu dito. Says ke ya ye kan ya na works and housing eso ka ho ntina nye get sanitation ministry kana for me sremo enye hwe NDC for age power omo atwatora de age power no problem enne de ekoso ni na hu se NDC for ntumi mbu my ba me sremo sa ba na ye to no 2024 no sune mamu ntubi o emwa Ghana especially MPP for ena menye bi ene yedidi agame ena omo no mokwaje fridge ena omo no mokwaje sei ene ba ye ne ye ni na ye fam o na wo kra de o fam mo ko so ni bi mesre Ghana for especially MPP for mo na mo ba mu a mutumi ma oman ne ko nanim ma mo ma ye mfa bufuo nkoto nkwase aba we bio da fia me chiao because ya high ho ye di ye ho awu sa sikaya na onipa ye friend Cecilia Dapa edi nkai anu ni na wi a na bibi a kire se onwi atwe no special prosecutor say Cecilia Dapa fie ade ayira onu ni fie na japade ayira or the police station say me japade ayira na monhwehwe mu ma kesi ajabe nsa watena wa 4 years onye hwe entompe media for kakra na yen top case bi na yen hwe kwan a yebetumi de agidin kakra na eja mesu kesi ajabe me hu abenyam enti saade a obi a onu fie ade ayira na wakọ report yesi yakọ ni fie ekohu $1 million na enye no kure me paacho sika Cecilia Dapa okọ report ye no was there about but omuko ni fie ho no ejimi fo kakra we yemu na omuko ne mpaase na dollars go me paacho ye nkohu dollar bia o Cecilia Dapa empaase please tie di American pa ye nkohu dollar bia o Cecilia Dapa empaase na nini na PR work because Ghana need a share dem penny for no ma wieska Cecilia Dapa ye call nem pass ye sisike good nem pass obetumi di abogana ni na abosia pedestrian politics pedestrian propaganda wakane sa akeke NDC ni de ye ne de because thought time dia ma MPP for boama sa narrative na omode ato say MPP for years go to the point say ye nya yankasa ye MPP for obi anana nze no person ko be di ade
or more than 1 million done them. Say at the internet Cecilia Dapa ever have $1 million a fee. And now cock antamantua. Yeah, my minimum almost 5 fools. O de ne corner them na catch so only $1 million ma obe ya mama na shoko. Nenso Cecilia Dapa watna bruchira bon bra. Cecilia Dapa we the MP. Cecilia Dapa wa ye minister from Kufuor time.